O du mäin éiweg Beléiften, Mein ugebiete Frënd, wéi lang soll deng Präsenz mir enthale bleiwen a mech schwéier leiden, well ech wäit ewech si vun dir? An de sécheren Hafen vun dengem himmlesche Kinnekräich féier mech, an op der Plaz vum Erschënge vun dengem himmlesche Räich, werf de Bléck vun denger Goutheet op mech. O du allmächtegen Här, ziel mech zu den Awunner vum Kinnekräich. Dës stierflech Welt ass mäi Wunnsëtz. Gëff mir eng Wunneng an de Räicher vum Raumlosen. Zu dëser ierdescher Welt gehéieren ech. Werf op mech de Glanz vu dengem herrleche Liicht. An dëser Welt vum Stëbs wunnen ech. Maach mech zu engem Awunner vun dengem himmlesche Räich. Sou dat ech mäi Liewen op dengem Wee néierleeën an de Wonsch vu mengem Häerz erreeche kann, ech mäi Kapp man der Dämm vu gëttlecher Gonscht kréinen an den triumphale Kréich, o Herrlechkeet Gottes, den Herrlechsten, ustëmme kann. Abdu'l-Bahá. O du allmächtegen Här, ziel mech zu den Awunner vum Kinnekräich. Dës stierflech Welt ass mäi Wunnsëtz, gëff mir eng Wunneng an de Räicher vum Raumlosen. Zu dëser ierdescher Welt gehéieren ech, werf op mech de Glanz vu dengem herrleche Liicht. An dëser Welt vum Stëbs wunnen ech, maach mech zu engem Awunner vun dengem himmlesche Räich, sou dat ech mei Liewen op dengem Wee néierleen an de Wunsch vu mengem Häerz erreeche kann. Ech mei Kapp mat der Dämm vu gëttlecher Gonscht kréinen an den triumphale Kréich, o Herrlechkeet Gottes, den Herrlechsten, ustëmme kann. Abdul.